Kwrak salo Jogaibari Kobrapara amchaini lahar tei bridge hamya wngwi jwngjalo kwlaimani thaino nainani bagwi thangwi sogwikha MLA Manob Debbarma tei Tipra Mothani adongrok. Abo haikheno a amchaino beraimani yagulo amchaini jwngjalo kwlaijak lukurok bai salaikha koklam tei aboni logio no borokni kami amchaini lama hamyano swnamjaknani bagwi haphangni bwkhaktwi budget rwkha hwnwi bo sakha. MLA ni khuktwi abo hai kokrokno khwnamani yagulo amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatongthokjakmani mangpili. Tini kwtal ya, ang MLA wngnani swkango bridge no nai thangkha, aphuru rogo chwng salaijak bahai khe khaiman. Aphuru rogo omo hai obostha aswk hamya ya. Khe MLA wngma pore to o bridge no ang already saimanjak. Department thangwi ang proposal rijak, abono dati dati khe khaini rwngthung hwnwi. Khe elakani jara tongnai rok, borok ano daily call khai sao lamano, o bridge no khaina rwngthung. Hwnkhe aboino ang bo department no bar bar, onek bar bar tini proposal rwkha, abono dati khaidi hwnwi. Hwnkhe o bisingo tini watwi phaiwi teibo atumsa lama hamya wngwi bridge bo teibo tola kwlaikha. Hwnkhe aboni bagwi department no list rwkha, phapra khaidi hwnwi, oro bo tabuk list rwjak, abo o flood o je wngmani watwi o, abono bo jeska phano thik khainani abo department bo nai tongo. Hwnkhe tabuk je lama hamya, hwnkhe abono bahai khe tabuk choli drop khaiman, abono department no sai, abono jeswk dati mansak, abono thik khai rwnai, jate o amchaini borok osubida wngya twi. Ani samung jonogon osubida wngya twi, bini je somosya tongmano bahai khe somadhan khai charwnai, abo da ani samung. Elaka basano koinai, hai khe sohojogita khai joto milwi samung khainani. Hwnkhe abo bagwino joto lukurokno kainai phadi chwng ekloge milino o lamano bahai khailainai. O lukurokno sana muchungo. Mane kemno naiwi norok bo department o thangwi norok bo abono nai mano, chapri mano, dabi khaidi hwnwi. Hwnkhe aphuru saimanai o je bridge lamani bagwi proposal rijak tong, aphuru borok bo saimanai, process choli tong hwnwi borok saimanai. Elaka basini bo dorkar office o thangwi abono dati dati khaidi hwnwi proposal ba chap rwnani. Tini ang to jeswk masa khai tongo. Daily ang department no call khai sai tongo je phapar khaidi hwnwi. Tini ang MLA wngmani log logi no abono proposal rijak. Tini a dini je Jomtila sub division oro ang proposal rijak. Aborok nok nuknai thangkha, office o thangkha nok nuknai. Omo kheno chwng choli tongo. Hwnkhe tabuk apatoto department no sawi bahai khe o lama baimano thik khai choli drop khaiman abo naijaknai. Hambai. O tabuk flood tei baikhe tabuk. Bureau Report, Chini Khorang.